Inuussuarmi aallartippoq, isiginnaarluarisi. Ullumikkut oqaloqatissara, apersugassara, arnaavoq. Tarnip pissisaanik ilisimasalik. Namminersortoq. Taava snackinngooq mamarivai naatitat panertut. Aamma tuttut panertut. Aamma danskevandimik migaqartarpoq. Atagu arnalaariartigu. Tikilluarit. Qujan. Ja. Tassa psykologiuvutit. Namminersortoq. Ja. Ninami psykologi ingerlallugu. Ja. Psykologiuna taanna ilinnut qanoq aallartittoq? Kiorillarama tassa psykologi Sinivut samminikuugassara nuannarivara. Nuannariuarlugu. Taava kisianni eqqarsarnikuulerlunga pilotinngorniarlunga. Tassa pilotinngorniartuaannarnikuuvunga. Taavalu imaluunniit arktisk ingeniør, soorlu tamakkukuussuit tigussaanerusut, A plus B er lig med C, taamaannerusuttut. Taava imaat Danmarkimi nuuttussaalluta. Ima nalorsuarakku sunngorusunnerlunga. Taava supplererniarlunga eqqarsarama karakterit qaffassarniarlugit GU naammassereerlugu. Taava studievejlederimma oqarfigeriasaarami uanga Australiami tuluttut ilinniariartorlunga tuluttut naloqqissaarnikuugama tuluttut tumpernikuuvunga naloqqissaarnikuuvoq oqalussinnaanikuunngisoq paasisinnaanagu taava Australiami ilinniariarpunga qaammatit pingasut. Ullormik 12 timer sinittarlunga qasusaar tuluttut ilinniagaarama. Taava kisianni tassani allagarseriasaarpunga supplerersinnaanngitsungagooq. Taava, nå, okay. Psykologimunngooq qinnuteqaasussimavaanga. Sunaaffa itsi tuaviorlunga qinnuteqariartarnikuuvunga stressersuarlunga. Taava sunaaffa itsit allattoorsimagami psykologi. Taava, nå, okay, taava psykologiilerputit, taava what? Taava aallartippara. Taava Danmarkimi nuuppugut uterpunga. Taava allaffigitillunga aqagu aallartilerpusi, soorlu atuagaasiveqarnangaluunniit salisakkuaruatupassuarlunga. Ja. Taava tassa psykologi ingerlatiinnarpara, naammasseriasaarpara. Ja. Maannakkumullu namminersortuullutit. Ja. Ingerlallugu ullut tamarmik. Suu. Suliffittut. Qujasarpunga soorlu taamanna periarfissinneqariasaarsimagama aamma inuuneq tatigisarakku ajunngitsuuppat nuannertumik misiginarpat taava tassa taannaasniarsimavoq naak misiginngikkaluarlunga toqqarlugu tassami. Kisianni toqqarsimavara inuunerup toqqaasuppaanga misigillunga soorlu suleqatigiissimalluta. Ja. Ja. Tassa taamatut paasillugu psykologiilerlutit imaallutit, okay, ajunngilaq, misilissinnaavara, tassanngaanniit. Tassa taamaanniarsimavoq, ja. Torrak. Aamma psykologi iluaqutaarsuarpoq. Tassami uanga isumanni misilinnikuuara. Soorlu angusaqarnartutut inuttut nammineq suliarinissamut qanoq aqqutissiuilluartuusoq uanga isumanni. Illit oqassaguit psykologi sunaanersoq, illit qanoq nassuiassagaluarpiuk? Psykologi tassaavoq inuup tarnip pissusiinik ilisimasalik. Taava atuartarpugut inuup tarniata inuup pissusaanik qanoq isumaqarneranik paasiniaaniarluta. Ukiut tallimat atortarparput naarmioreernitsinninngaanniit soorlu utoqqanngornissatta tungaanut suna isumaqarpa qanoq ittua qarasaq qanoq inerikkiartortarpa aqajarooq qarasarlu qanoq suleqatigiittarpat, assersuutigiinnarlugu allaat soorlu ima niuajarsimaguit niu amputererluni peertariaqarluni taava tarrarsuup uaniitillugu qarasaq qanoq isumaqalertissinnaaviuk Phantom anniartuussisaruit nioqanngikkaluarlutit tarrarsuup atorlugu qarasat qanoq isillutit oqaluussinnaaviuk anniartariaqanngitsoq. Ila tamakkorpassuit sukujussuit. Qarasaq qanoq imaat ikiorsinnaavarput qanoq immitsinnut oqilisaasinnaavugut. Psykologi assigiinngitsorpassuupput. Facebookimi sulisut psykologi atortarpaat qanoq isilluta sivisunermut Facebookimiissinnaavugut. Imaat reklamekujussuit ussassaarutit, qanoq pisiorusulertissavaatigut ila psykologi, nunarsuarmi psykologi qanoq tiguarsinnaanerluta, tassa taannaavoq suna tamaat psykologiuvoq qamaniittoq. Taava ilariinnarpaa terapi. Ja. Imminut inuttut ineriartorneq, inuiaqatigiittut ineriartorneq, ilariinnarpaa psykologi tassani. Ja. Kakkaak. Itila. Ila. Imannak kaa. Kaa. So, Facebookerujoortarsimasuusorlu. Nalunnginnamikku ilaa qanoq. Psykologerterujoorluta tassami. Ja. Ja. Aamma soorlu tusartarpara ilaanni psykologerlutinngooq tassami. Qanoq taasarpaat, iluaqutigivallaanngikkaat imaluunniit. Ja. Naammattuuinnarlussimasut. Illit taakku qanoq oqaaseqarfigisinnaaviuk imaluunniit suut eqqarsaatigimminngorpat taama tusaraangavit? Ja. Inuit tamatta ilaa assigiinngitsuugatta. Taavalu aamma psykologit soorunami assigiinngitsuupput, aamma assigiinngitsunik periuseqartarput. Ilaannikkut soorlu assersuutigiinnarlugu aappaqartarpugut taannaqqissaaq uatsinnut tulluummat, kammaqartarpugut uatsinnut taanna tulluummat. Taava aamma ilaannikkut soorlu psykologit aamma taamaattarput, nersut tulluutinnginnersorluunniit aamma ilaannikkut ersersinnaasarpoq, aamma taanna ajortuunngilaq. Imaanngilaq taava, soorlu illersuunngilanga. Imaanngilaq taava klienti oqaloqatigisaq ajorsimasoq imaluunniit psykolog ajorsimasoq aamma tulluutinngiinnarsinnaasarput. Aamma ilaannikkut soorunalimi psykologit immaqa ilai massakkut qisaq ajornartorsiutaa pillugu ilisimasaqarnerusoq imaluunniit ilisimasakinnerusoq. Soorlu nuileriffiliaraangatta oqartarpugut soorlu torsusuunik pikkorittunut nuileriitikkusuppunga. Ja. Taava ilaannikkut aamma ila psykologit taamaaginnarput. Taava aamma soorunalimi ilaannikkut aamma ilisimaannerulaarsinnaagaangatsigu suna, hvad vi skal forvente, qanormaa. Ja, suna qanoq taasarpaat. Siumut takorlooreerlugu. Aap, takorluukkagut qanoq innersut. Ilaannikkut immaqa takorloortoorneqarsinnaasarpoq psykologip tarnip pissusiini ilisimasalip ima qarasarput ammariarlugu uumatooq ammariarlugu aaqqissuutissagaa. Aap. Kisianni ila taamaanngilaq. Soorunalimi oqaluussinnaavugut. Taava tarrarsortissinnaavakkit taavalu immaqa illit massakkut pisariaqartitarnik sakkussanik tuniorarsinnaallutit. Kisianni illit taakku sakkut nammineq tigusussaavatit, namminerlu biilit assersuutigalugu nammineq biileeraatit nammineq aaqqissortussaavat. Taava imaassinnaasoq soorlu psykologip sakkussatit ajornarpallaartut tunniussimagai imaluunniit ilinnut tulluutinngitsut. Imaluunniit illit immaqa nalusoorlugu qanoq taakku sakkut atussanerlugit. Kisianni nammineq sulisussaavugut, nammineq aamma akisussaaffigaarput imaat taakku biileeraaterput qamaniit soorlu assersuutigalugu. Ja. Aap, suliarisassagut, nammineq suliarinissaat taakku sakkut naapertorlugit. Kisianni aamma oqaatigissavara imannak suliassaannginnatta, qannartarpoq suliassaanngilaq. Kisianni upperilersimasagut uatsinnut tulluanngitsut taakku suliassaasinnaasarput. Inunngorpugut naleqareerluta, inunngorpugut pinnersooreerluta, asanninneqareerluta, kisianni immaqa peroriartorsimaneq apeqqutaalluni immaqa asanarpalaanngitsumik pitittarsimagutta immaqa upperilertoorsinnaanngipput immaqa asanarpallaarata imaluunniit naleqarpallaarata, naleqanngitsumik pineqalaartarsimagutta. Kisianni taava upperiliinnagaavoq. Taava upperileraanni immaqa naleqanngippalaartutut, taava immaqa pissusilersortoortarluni naleqanngippalaartutut. Uppernarsisillugu taava, haa, taakku naleqanngilanga. Taava naleqanngippalaartutut ilaanni pissusilersoraanni immaqa aamma avatangiisit killikikkaanni naleqanngippalaartutut aamma taava pissusilersulerlutik. Kisianni taanna upperisaannaavoq, taannartaa upperisimasaq allanngortinnissaanut suliarineqarsinnaalluni. Qamani uanilu. Soorunami aamma anniaatit aamma suliarineqarsinnaapput oqilisarlugit. Kisianni toqqammaviusumik qannartarpoq suliassaanngilaq. Ja. Ja. Nammineq uagut ilusilersorpugut immitsinnut. Ja. Ja. Intuitioneqarpugut immitsinnut malugisinnaassuseqarpugut, aqqutissiorsinnaavugut, misigisinnaagutsigu eqqortuusoq tassa taanna ilumoortuusimavoq. Taava tassa taanna oqaloqateqaraangama taanna aamma qaffassarusuttarpara nammineersinnaassuseq. Ja. Taava ila. Ilaanni tulluarneq immaqa psykologi immaqa iluaqutiginngitsoortarlugu. Immaqa taama piffissaasimanngilaq, immaqa taannaasussaasimanngilara. Allanut taama misileeqqittoqarsinnaavoq immaqa ilaannikkut. misileeqqinnissaq immaqa unamminarsinnaasaraluarpalluunniit. Aamma tassa kalaallit annertuneq tassami amerliartorput psykologit imaluunniit psykologiimut tunngasut. Aamma allat eqqaavatit, qanormaa nutaat. Psykoterapeutit aamma, qanormaa aamma taakkua. Tassa terapeutit, psykoterapeutit, coachit, supervisorit, aamma tassa taakku inulerisuupput. Imaassinnaasoq ima ussassaarut pillugit qanoq sunniuteqarsinnaanersoq atuarnikuunngikkaat, kisianni atuarnikuuaat taanna terapi. Imminut suliarisinnaaneq atuarfigeruloornikuuaat, pikkorissorpassuaqarpoq psykoterapeutinik, taamaammat taakku allat aamma tunniusseruloorsinnaapput, taavalu kalaallit amerlasuut nunatsinni ilinniarnikuullutik. Taavalu nunarput pillugu piorsarsimassutitsinni tulluarsakkamik aamma atuarnikuullutik, tassa tamakku aamma innersuunnaruloorput. Pissutigalugu psykologit aamma amerliartoraluartut, kisianni suli aamma ikilaarami, ingammik kalaallisut aamma oqaluttartut. Ja. Sorpassuit. Ja. Suu. Naa, unami soorlu psykologillu eqqarsaatigivallaanngikkaluarlugit. Illit nammineq inuunerit massakkut qanoq ippa? Nuann. Ilua. Imaat siullermik oqaatigissavara. Atuarneq imaluunniit soorlu arfineq-pingasuni sisamat tungaanut sulineq uanga unamminartilaartarakku, soorlu kina soorlu inunnguuserillugu tassunga tulluuppiarnanga, atuarfimmut tulluuppiarneq ajorlunga, ilinniarallarama tulluuppiarnanga, sulileraluarama soorlu tulluuppiarnanga, taava misigisimallunga soorlu uanga kukkusuullunga. Aamma misigillunga inuiaqatigiinnut tulluarpallaarnanga imminut ajorilaartarlunga. Taava namminersuleriarama, nå, uangaana nammineq aamma ilusilersugaareeriarama, taava nammineq ilusilersorsinnaallugu suleriaasissara, taanna iluarsuarluni. Ja. Taava paneqarpunga ataatsimik ukioqarpoq, sanarsuartoq. Taava uissaqarlunga tassa eqqissilluta inoorujoorpugut. Inuusuttuararlunga oqaloqateqartarnikuuvunga. Ukiut tallimat. Taava taakku aamma misigivunga iluaqutigeruloorlugit. Soorlu iperassakka iperariarlugit suli oqaloqateqartaraluarlunga. Taava soorlu aapparalu aamma parterapeernikuuvugut. Soorlu tamakkua iluaqutigersuarnikuullugit misigisimallunga massakkut inuuneq oqitsoq. Kiisami atorsinnaalerlugu. Inuuneq illit saalaariaratta inuuneq. Taava assitimik misissulaarnikuuakka. Takussavagut. Taava. Soorlu. Immaqa. Unne. Ka. Tassa. Tassa taanna 5. juni 2022 ikkussimavat tassa Facebookimi. Sanarpaa. Taava uani assimi susoqartoq. Ja. Taava ima. Uanga nuannarulooraq aappara soorlu immitsinnut paaseqatigiissuarsinnaalluta. Ja. Taava inunngoqqammiusakkamik ilaa. Taava qasuusarluta, qasoruloortarluta, taava ilaa paariinnaavittussaallugu. Taava qasorpaseruloorluni. Taava aamma soorlu imaattorpallaartuunnginnatta soorlu. Ilaa soorlu marluulluta ernumasaateqarpiarnata taava. Tassaniiginnarsinnaajunngilaq taava. Tassani aqunngarujoor, tassani uninngarujoor, soorlu. Aamma taama inuuneq kippaaqqissaartigisariaqanngilaq. Taavalu soorlu una qasorpasulaarluni. Nuannaaraateqarni. Qasunarsuarnikuuvoq. Kisianni nuanneruloorpoq. Tassami misigisarpassuit. Aatsaannguaq eqqaama ila ataasileqqammersoq asanaruloortoq. Ja. Mikigallarmat ulapititaaruloornikuullusi. Sinnakittarlu. Unnuaq aamma soorlu sinnakippugut kisianni tassa ajunngilaq. Ja. Tassa nuannarilerlugu. Nuunukassaaq. Ai, kassaaruppu. Kassaaruppu. Naa, naa, soqunngilaq. Yes. Aappannguaq. Assan. Taava soorlu nuttani ima killorniarnikuugaluaramigit kusanalaartumik. Taava soorlu aaqqinneq ajulerami qasoorlaartaa qapiinnapajussunik. Ja, misigisassat ilaat. Anaananiilluta uanga anaananni. Iluaqutaasaqaaq. Ja. Ja, kisianni tassa taamatut atorniarlugu. Atorniarnermut aasiit. Naa, nuannarivikkakku uanga taanna assut. Takoqqaartussama ilaassaaq. Naa, aamma aana ikkunnikuusat. Ja, oktober 7-ani ikkussimavoq 2020-mi. Ja. Taava tassa takuakku imaallunga, nammineq sanasimarpasittoq. Ja, sanasarput. Atorsimassavakka. Taava tassa takuara, taava aamma Ninami psykologimi video. Oqalulerialaarsimarpasittutit. Aamma qanormaa sanaruttorlutit. Ja, tassa taamaappoq. Qanoq sanasarnerinut qanoq aallartittut imaluunniit qanoq misigisarpit sanagaangavit? Ukiut quleqaanngimmat sinninngikkuni iverusiortalerpunga. Taava iverusiorusaaginnaavittarlunga. Facebook-sideqarpunga Instagramilu Iverutit. Taava tuniniaasarlunga iveruterparpissuit. Qarasaaq aallaamasarnermik taava iverusiuleraangama tassa fokusersualertarama malinnaarsualerlunga taava qalipaatit assigiinngitsut qanoq designeqassava, qalipaatit suut tulluuppat, taava pularsuartarlunga taava taanna uanga immaqa terapeerisarpara meditationeqarfigisarlugu iluararsuarlugu. Taava tunisisarlunga aamma sælger, nuannaarsuararlugu. Qanoq taava sanagaangavit oqarpat meditationitut soorlu atortarlugu. Taava imaattoq eqqarsaateqanngivillutit kisimi taakku aallallugit. Ja, imaluunniit eqqarsaateqarulooraluarlunga suli aamma kisianni taava fokuseqarnerusinnaallunga suna tamaaniippallaarnani qanoq pinerpoq. Ima ilaanni pisaaralaartarama uninngaveqanngilaartuugama taava uninngasinnaallunga taava kisianni taava uninngananga. Tassami uannut tulluartoq. Tassa taanna nassaarinissaa ilaa suna ilinnut tulluarpa, suna ilinnut iluarpa. Taava misilittagaluarpara meditereqqeqqissaarlunga kisianni soorlu uannut tulluuppallaarnani. Taava iluarneruvoq aalalaarluni taava eqqarisat atuutigalugu. Ja. Taakku aamma taanna eqqaasat, suliaqartigaluni eqqaasat. Ja. Taanna Ninami psykologi. Tassa sanarujoorpasillutit. Soorlu. Eqqaallugu una soorlu. Ja. Filmiliupallassimalluni. Ja. Taava tassa Ninami psykologimi ila imminut filmiliortarama eqqarsaatikka aniatillugit. Paasisaqarisaaruma soorlu åbenbaring. Imaluunniit inissitaqarisaaruma. Una una ataqatigiipput. Una aamma taava eqqarsarsuattaaruma taava oqaloriataarsinnaasarlunga filmiliut ikkutipallak ilaannikkulluunniit soorlu sinngusaannaallunga, pinnersarneqarnanga taava aallartutta oqallunga aallartissuunga iverusiurujuutigalunga. Taamaammat ima oqarfigiuminaalaarsinnaasarpunga ilaannikkut soorlu una eqqartorsinnaaviuk taava soorlu qanoq eqqartorlara taava aatsaat nammineq soorlu takkuteriataaraangat, eqqartorluarnerusinnaasarlugu qanoq pineq. Ja. Ja. Tulluartumik nassaarneq. Nå, taava assi kingulleq. Iverutit nuannaarsuarpakka. Ja. Taava una, una tia takoqqammerpoq. Una. Taava illit inuuninni inuunerit pingaarnersaavoq. Tamatta qaamaneqarpugut, massakkut qaamanerit malugisinnaaviuk? Itisumik anersaarit. Tassa taanna Ninami psykologi Instagramimi takusara. Ja. Aggustip 16-ianni ikkussimavat 2022-mi. Inunnut una illit suna anngukkusuttarit ingammik taamatut soorlu Instagrami ikkussisarlutit. Sunaana illit takutikkusuttarit? Marluupput. Soorunalimi uannut aamma tunngassuteqarpoq. Uanga soorlu nuannaajallattarama inuit nuannaajallattut takullugit. Taava soorunami ila uannut aamma tunngassuteqarpoq anguniartarakku uanga aamma nammineq nuannaajallannissaqa. Kisianni toqqammaviusumik nuannaarsuartarakku allat nuannaajallattut takullugit imaluunniit oqilisut imaluunniit kinaassutsiminnut, imaluunniit qamani pigeriikkaminnut, qaamanermut utertut. Soorlu iluarsuartarami qanoq pinerpoq imaat. Meeraagallaarama mikisuaraallunga soorlu eqqaamasarpara soorlu nuanniilliorsuarlunga sooruna inuit taama aliasorqatsigisut, sooruna taama nakkagarratsigisut soorlu uanga oqimaalilluni. Taava meeraanera tamaasa soorlu eqqarsaannaavittarlugu soorlu qanoq iliussaanga tassami. Imaanngilaq annanniarsarigikkisi aamma ila imminut oqilinerussamik. Taava paasileriasaarlugu, nå, qamaniittoqareerpugut ila taanna qaamaneq. Taava soorlu taamatut tataannartaa sequminneqarsinnaanngilaq qanorluunniit naap timipput sequmissinnaavoq, eqqarsartariaaserput sequmissinnaavoq, nakkaqqasinnaavugut, misigissuseqarpugut tamatta nuannaarsinnaavugut, kamassinnaavugut, aliasussinnaavugut, usorussinnaavugut, ersisinnaavugut, tamaasa pisariaqartippagut inuussagutta. Imaanngilaq nuannaarneq ajunnginnerusoq aliasunnerminngaanniit. Ila aliasunneq nuannaarnertullu naleqartigivoq. Takutiinnarpaa annaasaqarsimasugut, soorlu pingaartitaqarsimasugut, usorukkutta taava paasiinnartarparput anguniagaqarusussimasugut, immaqa taamannak pigisaa aamma angorusupparput, ila peqqinnartuupput tamarmik, taamaallaat nalilersortoortaratsigu usorunnak ila kamannak, taava naqisimalerutsigit taava immaqa soorlu taamaaleqqajaanerulersinnaalluta. Kisianni soorlu tamakkorpassuit avataatigut qaamaneqareerpugut. Taava takusinnaallugu ila inuuneq oqikkami nuannerami takusinnaallugu saninniissinnaavoq soorunami artorsartoq, misigeqatigisinnaavara allaat qullipeqataasinnaavunga ila. Kisianni nalunaguttoq tatigivara inuunerup aamma paarigaa, paarissaqqippaa, ajortut ajunngitsullu pisarput, inuuneq taamaaginnarpoq. Kisianni ila inuuvugut, inuusussaasimagatta uanga upperivara tarneqartugut, tarnip pissusiani ila ilisimasaqarpunga tarneq upperivara. Taannartarpullu nukittuujuaannartuuvoq, asanninnerminngaanneertuuvoq. So, toqqissiallanna ila, so. Ja, tusaaginnarlugu. Ja. Uani sisorujuk. Ila, so, luksus, ajoo. Qaamaneqarpugut. Ja, tamatta. Ja. Ja. Soorunami ila pissusilersorsinnaasarpugut qaamaneqarpalaanngitsumik. Kisianni taanna naluarput suna qanoq isumaqavinnersoq. Qulaani takusinnaanngilarput suna qanoq isumaqarnersoq. Alt er relativt, tassa isumaqarluni. Taamanikkut ajortuunikut massakkut ajunngitsuupput ila. Ja. Qanormaa ilaasarpaat retningi. Qanormaa ilaasarpa retning? Ingerlaviit assigiinngitsuusinnaapput. Ja. Ingerlaviit. Taava angorusutaq assigiinngitsuusinnaavoq, assigiinngitsumik ingerlasinnaavugut, tamatta assigiinngitsumik ingerlaveqarpugut. Ja. Sorpassuit eqqaasinnaavagut. Taanna qaaqa. Ja. Nå, kisianni apeqqutit akeriaannaat. Ja. Eqqarsaatigivallaarpoq. Yes. Tariaqanngitsoq. Inuunermi illit pingaartinnerpaasat suua? Love. Love. Asanninneq. Videomi ikkussineq, imaluunniit assimi ikkussineq? Immaqa videomik. Ja, assimi redigererlugu. Ja, soorunami video, ja. Redigerersinnaavat, kisianni video ikkutiinnarpajoriaannaavoq, ja. Ja. Taava oqalupallassinnaalluni. Ja. Okay. Nerisassanik mamarnerpaaq suua? Kalaallit marngiit. Orsoq ima panertulerlugu. Imaluunniit aamma ima salaat. Soorpanoq, soorpanoq salaat pikkunaagineqartarpoq. Uanga soorlu mamarersuaq. Ja. Taava qalipaat nuannarinerpaasat suua? Allanngoralaarpoq kisianni tungujortoq qorsumik tungaanoortoq. Turkisitaartoq. Kisianni qorsuunngitsoq tungujortuunngitsoq kisianni akornanniittoq. Okay. Ja. Yes. Nå. Taakkuunerupput. Yay, nuann. Ja. Taava tassa aktiviteteqalertugut. Taava misilinniaruk. Qaa paneqqaniaruk. Tassa. Uanga aperinikuuara. Imaqqala ilaarusuttoq. Tissinaruna. Imaattoruna misilikkusukkippunga ilaasa meditererilaarluta annikitsuaraq. Iluartartorujussuugami soorlu aallaamavallaaleraanni qarasaq ulapippallaaleraanni eqqarsaat ulapippallaaleraangamik soorlu uagut eqqarsaataanngilagut. Uaguuvugut. Eqqarsaat ilaanni upperilertoorsinnaasarpagut. Ingammik qasoqqagaangatta, negativimik eqqarsaqqaaleraangatta. Taava qanoruna isilluta piilaarsinnaagigut inuunerput ingerlateqqilaarlugu. Taava iluartorujussuusarpoq soorlu mindfulness meditation atulaarlugu. Taava ima taanna misilaarsinnaavarput. Taava ingilluartitaalaariarluta. Ima niugut natermut tunngassapput, isikkagut natermut tullutik, taava qiterput immaqa siaalaarlugu. Assaq paarlaqqissinnaavunga imaluunniit attuutillugit. Taava toqqissisimanaagussiuk sequnngerlusi. Imaluunniit sequnngingajavillusi. Ammut isigalusi. Taava anersaartorneq malugilaarlugu. Immitsinnut uterfigilluta. Taava malugalugu isikkagut natermut tunngasut. Taavalu uppatigut issiavimmut soorlu tunngasut. Imaat natermut tukkaluttuinnarluta, nunamut tunngagaluttuinnarluta, malugilerlugu soorlu immaqa qangatavallaalersimagutta tunnganerput malugeqqilaarlugu. Taava anersaartorneq silaannaq ilummut qigakkut isertillugu arriitsumik. Naa immerlugu. Taava paarilaariarlugu qanikkut annillugu. Taava aamma silaannaq ilummut qigakkut. Taava paarilaariarlugu qanikkut annillugu. Eqqarsaat allamik pisimappat ajunngilaq nipinnut uteqqinnassaasi. Silaannaq qigakkut ilummut. Qanikkut annillugu. Taava naggataatigut assagut inussagut aalatilaarlugit imaat isikkagullu. Taava tuigut siumut kaavisillugit takulaarusukkussi annikitsunngoqqat isiornersugut. Ja. Utimullu. Naggataatigullu immaqa suli sequnngingalaarluni imaluunniit sequnngeqqangajavilluni. Talerpimmut qiviassaagut kisimi qungaseq aalatillugu. Tamaat. Taavalu saamimmut. Aammalu naggataa talerpimmut. Ja, taava qeqqanut piinnassaagut. Piareerussi uinnassaasi. Visualizing, man. Visualizing. Spot on. Oh, yeah. Taamatut tunna. Ja, tunnganaq. Soorlu issianermiluunniit oqarmat tukkiartorsinnaasut anersaarparput. Kamalugileriataarlugu timi tamaat. Ila, soorlu toqqilaarluta tassa taassuma utertuaannaassaagut qanorluunniit. Manna tamaat anorersuarulorsinnaavoq tassa timitsinnut utertuaannarsinnaavoq taanna tatigijuaannarsinnaavarput. Taanna soorlu torrattut misiginaqqissaaq soorlu allat maaniikkaluarpata sugaluarpata. Uagut immitsinnut taamatut. Ja. Sammerujoor. Saneqqunniar. Soorlu ivigaasugut anorleraluarpalluunniit soorlu. Orpiunngilaq soorlu imaaliuteqarpoq. Ja. Torrak. Aamma taanna iluaruloortarpoq imaaliorluni. Uumasuussutigivarput vagusnerve, nerve uaniittoq stimulereraangat imaalioraangami, qanoq massageriarneqartarami taava timi oqariartorfigalugu, massakkut eqqissisinnaanngorpatut uumaniartariaqanngilatit massakkut takusinnaanngorpat avangitta tagiisit sumiinnersut. Taava timi nammineerluni aamma eqqissisartarpoq taamatut. Taava piffissaqanngikkaanni soorlu eqqissisarnissaq imaaliuppallalaarnaa. Aa, okay. Taava timi paasisassavarput qarasarput psykologi paasisassavarput ajortoqanngilaq piffissaqarpugut maani imaat misissuinissat. Aa, torrak. Tassa, ajunngilaq inuussunnarmanaani.